Donc, j'aimerais vraiment être bref. Vous savez, excusez-moi, je vous salue tous, mes chers compatriotes. Notre cher pays, notre patrie nous interpelle tous. Donc, si vous voyez que je rentre directement dans un live sans attendre quelqu'un et que je continue, je commence déjà mon live, c'est le temps qui manque. C'est le temps qui fait défaut. J'aurais voulu rentrer et attendre que les gens viennent se connecter, viennent rentrer dans le live pour commencer. Mais c'est pour cela que je dis que ça doit être vraiment un travail, un mouvement d'ensemble. Nous devons tous, vous savez, aujourd'hui, nous n'avons pas la télé, les médias sont fermés, notre pays est en danger. Donc, vous savez, il faut qu'on se donne les mains. Il faut qu'on se donne les mains. Donc, là, vous avez vu ce que j'ai mentionné sur le titre, Mamadi Jordan a complètement échoué. Il a complètement échoué la transition. La transition n'a plus de solution. Donc c'est pour cela, nous disons, à partir du 5 septembre, c'est la désobéissance civile. Automatiquement, c'est fini. Donc, voilà, jusqu'à maintenant, à partir du 5 septembre, c'est jusqu'à le départ du CNRD. À partir du 5 septembre, c'est jusqu'à le départ du CNRD. Donc, mais, c'est-à-dire, pourquoi les Guinéens vont demander le départ du CNRD ? C'est-à-dire, aujourd'hui, le CNRD est considéré comme un parti politique. Il est considéré comme un parti politique. Il y a des artistes aujourd'hui qui soutiennent Mamadi Doumbouya comme si Mamadi Doumbouya a un parti politique. C'est-à-dire Mamadi Doumbouya qui était venu pour organiser une transition, aujourd'hui on le soutient comme s'il a un parti politique. C'est extraordinaire. C'est pour cela on dit qu'il a échoué complètement. Et que les Guinéens ne vont plus accepter. Maintenant, à partir du 5 septembre, c'est-à-dire les Guinéens vont combattre Mamadi Doumbouya jusqu'à son départ. C'est-à-dire c'est la désobéissance civile. C'est-à-dire il n'y aura plus de loi. C'est fini, c'est terminé. Donc vous qui dites que vous avez mis des chartes, vous avez mis des décrets pour interdire X et Y ou celui-là ou celle-là, c'est fini maintenant. À partir du 5 septembre, Mamadi Doumbouya et son CNRD, ils ne peuvent rien interdire en Guinée. Parce que c'est terminé. Vous ne pouvez pas venir prendre des armes, vous prenez le pouvoir, vous mettez des gens en prison parce que vous dites que les gens là ont détourné. Vous, aujourd'hui, vous faites pire que cela. Vous kidnappez des civils, vous mettez les activistes en prison, vous fermez les médias, vous faites tout ce que vous voulez, n'importe quoi. Celui qui vous soutient, il peut parler. Celui qui ne vous soutient pas, il ne peut pas parler. Aujourd'hui, vos soutiens disent que, c'est-à-dire le peuple de Guinée doit laisser les soutiens de Mamadi Doumbouya dire ce qu'ils veulent. Parce que, c'est-à-dire, ils considèrent que nous parlons d'un parti politique. Nous, nous ne parlons pas d'un parti politique. Celui qui veut soutenir, comment dirais-je, celui qui veut soutenir, par exemple, Sidya Touré, il peut aller soutenir Sidya Touré. Sidya Touré a un parti politique. C'est un leader politique. Celui qui veut soutenir Cellou Dalein, il peut venir soutenir Cellou Dalein, l'UFDG. Celui qui veut soutenir Lansana Kouyaté, il peut aller soutenir. Celui qui veut soutenir Aliou Ba, il a un parti politique, ça s'appelle Modèle. Il n'y a pas de souci à ça. Mais les soutiens de Mamadi Doumbouya, nous, en tant que Guinéens, nous n'acceptons pas. Et nous n'allons pas l'accepter. Vous ne pouvez pas mettre dans nos têtes que Mamadi Doumbouya a un parti politique. Il n'a pas de parti politique. Donc le soutien, c'est-à-dire c'est répéter les erreurs du passé. Mais pourquoi nous, nous savons déjà ce qui s'est passé auparavant ? Pourquoi nous allons répéter ces mêmes erreurs ? Si lui-même, Mamadi Doumbouya, nous a dit qu'on ne peut plus répéter les erreurs du passé. Maintenant, vous, vous voulez répéter ça et nous, nous sommes là et vous voulez qu'on se tait, qu'on se tue. Pourquoi ? Pourquoi ? Parce que vous, vous avez des intérêts personnels, donc il faut que les Guinéens vous laissent faire ce que vous voulez. Mes chers compatriotes, vous vous trompez. Les Guinéens ne vont pas permettre, ne vont pas accepter la candidature de Mamadi Doumbouya. Les Guinéens ne vont même pas soutenir. Parce que vous qui soutenez aujourd'hui, c'est parce que vous avez des intérêts médiocres, vous ne réfléchissez pas, c'est parce que vous êtes des nullards, des nuls. C'est pour cela que vous soutenez aujourd'hui Mamadi Doumbouya, pour qu'il soit candidat. Vous comprenez ? C'est-à-dire, vous soutenez Mamadi Doumbouya pour qu'il soit candidat. Mamadi Doumbouya, qui était légionnaire. Mamadi Doumbouya, qui était colonel. Mamadi Doumbouya, qui s'est autoproclamé général. Mamadi Doumbouya, aujourd'hui, qui veut se autoproclamer leader politique. Vous, vous pensez que nous, nous sommes des fous ? Mais sincèrement, quand vous, vous sortez sur les réseaux sociaux en disant que chacun a son choix, chacun a son choix, quand vous dites ça, vous n'avez pas honte ? Sérieusement, vous n'avez pas honte ? Parce que vraiment, nous, quand vous dites que chacun a son choix, chacun peut faire ce qu'il veut. Non, non, non. En Guinée, chacun ne peut pas faire ce qu'il veut. Parce que vous, vous avez dit interdit les radios. Parce que chacun ne peut pas faire ce qu'il veut. Vous, vous avez mis une transition, vous avez mis interdit d'être candidat. Mamadi Doumbouya et son CNRD, interdit. C'est-à-dire toute personne qui a participé à la transition, aux membres du gouvernement, personne ne sera candidat. C'est vous qui avez mis ça et puis vous avez signé. Maintenant, aujourd'hui, vous voulez faire ce que vous voulez et vous voulez que les Guinéens vous laissent choisir ce que vous voulez parce que vous êtes libre. Vous n'êtes pas libre. La Guinée est prise en otage. Personne n'est libre. On ne va pas vous laisser faire ce que vous voulez dans notre pays. En tout cas, ce ne sera pas en Guinée. Donc, c'est interdit. C'est pour cela, à partir du 5 septembre, il y a plus de, c'est-à-dire, il y a plus de décrets valables. Tous les décrets ne sont plus valables. À partir du 5 septembre, vous ne pouvez plus faire quelque chose là-bas. C'est-à-dire, ce sera le CNRD contre le peuple de Guinée. Parce que ce sera la désobéissance civile. C'est fini, Akabo. C'est Akabo. C'est fini. A Baragnon. Gasii few, lanni. Donc, mes chers compatriotes, levez-vous. Levez-vous. Le combat continue. Voilà, le combat continue. Le 20 septembre, à Bruxelles, manifestation. Les forces vives appellent à tous les Guinéens, à toute la diaspora. Le 20 septembre, nous serons aussi à Bruxelles, mes chers compatriotes. C'est toute la Guinée qui doit être là-bas. C'est jusqu'à le départ du CNRD. Maintenant, la pression va monter très haut, plus haut qu'avant. Parce que cette fois-ci, cette mobilisation du 20 septembre, ça va être la bombe. Ça va être la bombe. Si Mamadi Doumbouya n'a pas dégagé jusqu'au 20, ce jour-là, quand il va voir la foule, il va dégager lui-même. Lui-même, il va sortir du palais pour fuir. Parce que la Guinée, la diaspora va se lever ensemble pour demander le départ du CNRD. C'est-à-dire, vous allez sortir en fuyant. Parce que les Guinéens ont décidé catégoriquement, c'est fini. Vous ne pouvez pas dire ce que vous voulez et que les autres ne peuvent rien faire. C'est pas possible. Foniké Menguè, Billo Bah, vous devez les libérer. Purement et simplement. Purement et simplement. Parce que vous ne pouvez pas réussir ce que vous voulez. Donc, ne les faites pas perdre du temps. Ne faites pas perdre du temps à Foniké Menguè. Ne faites pas perdre du temps à Billo Bah. Laissez les gens que vous avez kidnappés. Laissez-les librement. Arrêtez de kidnapper les gens. Parce que qu'est-ce que cela va apporter ? C'est-à-dire plus de courage, plus de motivation. Plus que vous kidnappez les gens, plus que les Guinéens seront déterminés à vous combattre. Ça, il faut que vous le sachiez. Donc, mes chers compatriotes, donc, c'était venu juste pour vous dire cela. Et maintenant, je vais continuer en pulaar. Je m'excuse pour ceux qui ne parlent pas pulaar. Donc, merci pour tout. Partagez au maximum. Voilà, le combat continue, mes chers compatriotes. N'oubliez pas, n'oubliez pas. Voilà. N'oubliez pas que le 20 septembre, c'est à Bruxelles. Là, c'est toute la diaspora qui est appelée. N'oubliez pas cela. Voilà, le combat continue, mes chers compatriotes. Voilà. Musidɓe an, haray on accee hakke. Voilà, hannde ko jeudi 29 août 2024. On accee hakke, parce que sagu an, mi arata ɗo ñande be ñande. Mais kono, ɓay mi ndaari mi tawi rajooji ɗin e teleeji ɗin fof no ferma. C'est-à-dire, alaa hay nokku ko yimɓe ɓen waawata waɗude information ji tawa jamaa on faamay. Donc, hannde, ko kala duwanooɗo, kala wawnooɗo waɗde vidéo, no duwa immagol waɗa vidéo, sensibilisa jamaa on. Sensibilisa jamaa on, informa jamaa on. Woɓɓe no nodde lan ɗo, haray miɗo e live. Donc, haray ko yo jamaa on anndu wondema Mamadi Doumbouya, transition makko on o échoui few. Fes non. Fes. Parce que hannde, ko fii honɗum mi inniri o échoui? Parce que hannde jamaa on no considéri Mamadi Doumbouya wa si tawi ko parti politique o jogii. Mamadi Doumbouya no wayi wa si tawi ko parti politique o jogii. Hannde woɓɓe no wiide wondema, Wo ko fii honɗun wo woɓɓe no haɓɓitii kañun, ko ko faalaa wo waɗata. Woɓɓe kan naa yo suɓu ko faalaa ko. Ɓii, on no wiyantee lan ni. Si goɗɗo suɓii CNRD, soutenugol Mamadi Doumbouya, wo Guinéenjo goo alaa droit wi'ugol o alaa droit waɗu soutenugol Mamadi Doumbouya. Min non, min mi inni ɗun ɗon ko fenaande non. Mamadi Doumbouya araano inni jamaa on ko parti politique jogii. Mamadi Doumbouya araano inni yimɓe ɓen ko politicien. Mamadi Doumbouya ko ardi ko en tant que colonel. O waɗi coup d'état. O wari yimɓe. O itti lanɗo joƴƴi wonanooɗo contesteede on. O jooɗi. O inni hannde kadi Guinéenɓe ɓen hay gooto waretaake ɗo. O inni hannde kadi Guinéenɓe ɓen ko maa réconcilier hakkunde maɓɓe. Ethnie, ethnie alaa ɗo. O inni warindiro lanni, c'est fini. Njaggu lanni. O inni wujjugol jawle leydi ndin kadi lanni. Ko ɗum Mamadi Doumbouya wowlunoo en. O inni kadi gouvernement on, kala tawaaɗo e gouvernement on, on ɗon o wonataa candidat. Mais ko ɗii yewtereeji ɗoo non, ko ɗum ɗoo non yewtereeji, kanko o yewti, o signi, o waɗi décretji, o signi. O wowlani aduna Allah on fow. O neli porte-parole maɓɓe on, on kadi bolti partout. Partout o bolti. Non, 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 ɗin vidéoji fof no ɗoo. Ɗi yaltinaama, ɗi yaltintinaama, ɗi yaltinaama, ɗi yaltinaama. Fii on no fii yo ɓe anndu wondema, c'est-à-dire ko kamɓe tigi woni interdisi jama on. Ko men woni e wolde ɗo kon, ko kamɓe tigi interdisi ɗum. Jooni ko honno non hannde woɓɓe immorta Gineyenɓe fii tun hiɓe jogii intérêt wo e nder ton? Fii tun hiɓe jonna mbuukoy. Wo hiɓe invita le 31 août ɗo ɗen. Wo mi annda ko honto ɓe invita e nder Conakry. Hôtel Kaloum. Wo hiɓe invita hôtel Kaloum le 31 août ɗo. Wo fii yewgol soutenugol Mamadi Doumbouya. Wi'imi ɓe ɓe hulata Allah, ɓe hersata. Wi'imi si tawi ko parti politique, wano ɓe yehi oɗo ko Aliou Ba modèle, wano ɓe yehi ko UFR, wano ɓe yehi ko RPG, wano ɓe yehi ko, honno e telani, ko UFDG. Ɓe inna kamɓe jooni ko ɓe UFR. Ma ɗum ko ɓe RPG, RPG. Il y a pas de problème, c'est un choix. Ɗum ko choix politique. Mais a waawataa men wiide a yahay soutena arɗo ƴetti wari yimɓe, ƴetti laamu ngun, inni organisa élection. O salo organisude électionji ɗin, daroɗaa inna men wondema an a soutenay mo parce que hiɗa jonna goɗɗum, parce que an hiɗa mari droit, parce que ko a Guinéenjo, parce que ko naati ɗo yalti ɗo. Hay gooto men jaɓantaa ɗum. Wutte e junngo. On eɓɓay kono marsataa. Marsataa few parce que men jaɓataa. Si ɗon faalaa non, on innay ko hunduko tun men mari. Mais men anndinay on, ça ne marchera pas et ça ne marchera pas. Ah, mbuuɗi non, hiɗon waawa jonneede mbuuɗi wujjaaɗi. Mo bee anndi ko honno eɓɓitarugol Joomiraaɗo on. Si tawii a ƴettay mbuuɗi jamaa ko hawti kon fof, ƴettaa ñaamaa, ñamminiraa ɓeynguure maa nden. Hajjiniroyaa kadi mawɓe maa ɓen, maa ɗum an tigi hajjiroyaa e muuɗum. Ko an anndi, ko an anndi honno faalaa tawroyde Joomiraaɗo on. Ça, c'est ton problème là-bas. Ça, c'est personnel. Min on ko mi anndi si mi jonnaama ɗi, mi faalaaka. Voilà. Min mi proposanaama, mi yiɗaa. Voilà. Jooni non an si tawii ɗa faalaa jaɓude, jaɓu. Mi innaali wata jaɓu ñaamaa dey. Mi innaali ma jaɓugol ɗum ɗon, on hakke ɗon. Sa inni a ƴettay mo, mi innaali ma a ƴettataa. Tu as le droit de prendre. Mais wiigol wondema on imposa e Mamadi Doumbouya e nder leydi Lagine ndin, ɗum ɗon ko interdit. Ɗum ɗon ko menen woni jaɓanta on ɗum ɗon. Menen Guinéen ɓe heddiiɓe. Si tawii hawri meɗen wuuri selli, wallahi ko eɓɓuɗon ɗon ko marsata. Ɗum ɗon ko pellet. Donc, wanaa yo on innu hiɗon ŋannana. Wanaa yo on innu hiɗon holla goɗɗum. Ko onon faalaa hollude ko gasata. Ko onon inni wondema, ko Mamadi Doumbouya inni wondema kañum gooto tawaaka e ɓen ɗon. Gouvernement o fof, hay gooto tawaaka e fii candidat ɓe. Onon non hiɗon faala non ittude on sariya ɗon, watta sariya mo faala ɗon, hiɓɓe ɓen kadi ko e jaɓan on kadi ko faala ɗon kon. Menen non men inni on ko teddungal e mooɗon, gila le 5 septembre. Sariyaaji CNRD ɗin fof hannde kadi ɗi maayi. Hannde kadi hay gooto respectataa ɗi. Guinéen on, moƴƴuɓe ɓen fow, annduɓe ko Guinéen ɓen, annduɓe hannde kadi CNRD on hannde kadi lannii fii maɓɓe on. Parce que ɓe jiiɓii leydi ndin, ɓe jiiɓii sariyaaji ɗin fof. Gila ndema le 5 septembre hay gooto jaɓataa sariyaaji mon ɗin. Hey, ko onon. Hannde kadi alaa police, alaa gendarmerie, alaa justice. Sariya lannii haray. Gila le 5 septembre, c'est fini. Gila le 5 septembre, c'est fini. Parce que si ɓay ko ñaamindiro e ƴakkindiro e warindiro faala ɗon, ko ɗum ɗon fewndi, ko ɗum ɗon gila ndema ɗon haray hannde kadi c'est fini. Parce que on waawataa hollude sifa ngun njaggu ɗo yimɓe ɓen jaɓana on ɗum. Waawataa marsude. Vous ne pouvez pas imposer cette dictature-là flagramment. Ndaari ko jogi ɗon Foniké Menguè e Billo Bah, hiɗon inna wondema onon on anndaa ko ɓe woni. Onon ko, ndaare ko wonɗon kidnappude yimɓe. Ndaare ɗe balɗe ɗo kadi ko kidnappuɗon kadi ɓe. C'est pas possible, c'est pas acceptable. C'est pas acceptable. Onon non sikkuɓe wondema Mamadi Doumbouya ko woni e waɗde ɗo kon, CNRD on ko ɓe woni e waɗde ɗo kon, ɗum ɗo ɗen wondema onon ɗum ɗo c'est acceptable, menen men inni c'est pas acceptable. Voilà, jooni non haray on acce hakke mi rapidement. CNRD on fii honɗum kadi min ils ont échoué complètement. On anndi ko Mamadi Doumbouya e Oussouf Halima haldi jiiɓugol UFDG. On faami? Jooni non ɓe jiiɓi UFDG. Ɓe jiiɓi UFDG complètement. Ɓe faalaama de jiiɓude UFDG, ɓe gaynata. Parce que on yii, on accay hakke, min ni ɓe jiiɓi UFDG complètement, mi falju. C'est-à-dire ɓe faala jiiɓude UFDG, mais kono ɓe ronku haa jooni, hiɓe tournude ɗon, mais ɓe ronku. Parce que kala ko ɓe yaari ko bente ɓe woni e heɓude. Ayi ɗo ñanden ɗo ɗen New York ɗo ko feƴƴi ɗo kon, yimɓe ɓen ko suteni président Cellou Dalein Diallo kon. Lan ɓuri tanƴina, lan ɓuri fellitude ko yimɓe ɓen yaltiri ni mone ko fii anndingol Mamadi Doumbouya e Oussouf Halima. C'est-à-dire ɓe alaa ɗin mbuuɗi ko ɓe soodira jamaa on, ɓe alaa ɗin mbuuɗi. Mamadi Doumbouya en fewndo ɗo ɗen ni, ils sont en manque d'argent. Mbuuɗi lan ni. On anndi onon ɓe wonɓe e soutenir ɗo, wonaa ɓe ɗaynire, ndaaree dey. Ɓe ronki mbuuɗi no ɓe gérira projet ji ɗin, kono ɓe on anndi ɓe jonnude mbuuɗi fii ko soutenir on ɓe. On anndi ko seede wondema onon faamu alaa, onon jokkuɓe Mamadi Doumbouya ɓen fof e CNRD on. Wallahi faamu no mankiri on. Ndaaree ko ɓe ronki waɗude kon fof laawi ɗin. Ndaaree inondation ji ɗin. Ɓe ronku tambitaade piiji ko ɓe dowa waɗde kon. Kono onon, ɓe inni on wondema ɓe waaway on jonnude mbuuɗe. 5 milliards fii propagande. Organisugol concert ji, waɗa propagande je Mamadi Doumbouya. 5 milliards. Ɗum ɗon non fof ko honɗum? Ko mbuuɗi Lagine. Ƴettee ɗi non ñaamon, ɓuttina non yimɓe ɓen. Mais kono wata men imposude e fof. Jooni non, ko honɗum mi faalaa gayntorde ɗo? No woodi Paris ɗo, naatuɓe e Sérac gon. No woodi naatuɓe e Sérac gon, wonɓe ko Sérac ton ɗen ɓe mi humpitii fii mum. No woodi ton ɗen ɓe timbi Madina. Voilà. No woodi ton ɗen ɓe timbi Madina naatuɓe ton. Haray non, ko teddungal e mooɗon. An wi'eteeɗo Ba mo Ba on. An wi'eteeɗo Ba mo Ba on. Ɗa anndi kon ɗum min mettata lan? Hinaa ko yaha ton naa ton ko ami Ousmane Gawal, Ousmane Oussouf Halima. Min hinaa ɗum mettatan min. Min ko ko tawata ni hiɗon inna ko on ɓe UFDG. Menen faalaaɗo bonnude parti amen on, a waawataa men wiide ko maa ɗon, ko maa ɗaa. Non, non, waawataa wonde. Soit ko a weldiijo Ousmane Oussouf Halima yiɗa ton, tertoɗaa UFDG, mais ɗum, sincèrement, il faut être sérieux, quoi. An Ba mo Ba, ngal traîtreyaagal ngal wonɗon waɗde ɗo, ngal traîtreyaagal ɗo, ɗum ɗo, il faut que vous arrêtez cela. Arrêtez ça. Wonee des responsables. Wonee yimɓe hulooɓe Allah hersa. C'est pas possible. C'est pas possible. Min mo wiinoo lan wondema, an, mo wiinoo lan wondema, an Ba mo Ba, an Ba mo Ba. Ko a naatay e o groupe Sérac. Mo wiinoo lan an a naatay e o groupe Sérélac. Wallahi min nay ko fenaande. Mais kono an Ba mo Ba, sincèrement, sincèrement, c'est-à-dire, tu as déçu beaucoup de personnes. Tu as déçu beaucoup de personnes. Parce que min mi yaali an ko avantage, kadi ko intérêt honɗum heɓuɗaa e tawtugol sifa ɗum ɗo? Tu as quel intérêt dedans? Tu as quel intérêt dedans? Ko honɗum goɗɗo waawata accude ko woni o, jokka Oussouf Halima, acca haqiiqa? Jokkon jiwun sira, accon haqiiqa. Emba vraiment onon on hulataa Allah, on hersataa. Ko honɗum woni jokkugol kun jiwun sira hun? Ko honɗum kun jiwun sira waawata on waɗande? Ko honɗum kaa ko ekkitugol on penaale? Parce que ko penaale tun, manipulation tun, o waawata on ekkitude. Ko moƴƴi on waawataa heɓude e juuɗe makko. Ko moƴƴi, jamais on waawataa heɓude e juuɗe makko. Musiɓɓe am, haray ko mi anndini on, onon wonɓe nder ton ɓen fof, seeɗa seeɗa, on va vous dénoncer tous. Ko honno men dénoncirta on? Meɗen anndi kadi ko fii wata gooto wa, men yaltinay ɗo geesi mon ɗin on fof. On fof geesi mon ɗi men yaltinay ɗum ɗo. Men holla aduna on fof ko hono woni homɓe. Parce que ko on janfunteeɓe. Sinaa ɗum, on jokkay Oussouf Halima, on jokkay jiwun sira tertoɗon UFDG. Honɗum wonɗon sabotirde UFDG? Mi yande kadi Lamarana Tusukun no yaltini ɗo ɗen article wo ko wo, min, wo, mi anndaa wo El Hadji Sellu. Non, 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 no hersini quoi. No hersini. Onon, c'est-à-dire on hersata. Wallahi on hersata. Onon hiɗo wawi, onon ɗo wawi eɓɓinirde hoore mum e Alhaji Sellu. Alhaji Sellu, onon ɗo wawi eɓɓinirde. Ha, c'est-à-dire onon ko ko yiwɗon New York ɗo, ɗum ɗo yonaali on. Ka ko faala ɗon, ko ñande yimɓe ɓen yananta on. Ko ɗum ɗon faala ɗon, ne? Mais continuez, vous allez avoir ce que vous voulez. Wallahi on heɓay ko faala ɗon kon. Continuez tun. Taaro ngillo ɗon, taarondire ɗon tun. Mais je vous assure, ko wonɗon ɗaɓɓude kon on heɓay. Vous n'allez pas échapper. Vous n'allez pas échapper. Bamo ba, continue, nan, continue. Vous allez nous trouver au carrefour. Je vous assure.